Déwi Uma. Sedih Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Sané mustikayang titiang, né mangkin lanturang titiang malih caritané. Kalaning ring sajeroning pamargan Ida Batari, wiakti, wiakti kalintang sedih kayun Ida. Ngampi pastu Sang Hyang Siwa. Yén sané kalangkung ngardining Ida kalintang sedih, duaning Ida kapastu olih Ida Sang Hyang Siwa ané pinaka rabin Idané. Ampurayang laksanané. Daging panganulambén Idané, Aratu, Ratu Singgih Batara, ledang né mangkin Iratu ngampurayang iwang antuk titiang malaksana. Déning piwal ring sasana. Saking laksanan titiangé sané iwang puniki, menawi ten nénten nganutin swadarman titiangé dados rabin Iratuné, dados sang maraga guru rupaka. Taler cening Hyang Kumara. Nah, kéto pitui nyén turagan ceningé putran ibu Hyang Kumara Idéwa. Aksamayang solah ibu. Dadi ja kalangkung kadropon nyén ibu malaksana cening, yén apa kadén ngranayang kapetengan kadi rasa nyén kayun ibuné. Ledang nyén cening ampurayang, ampurayang nyén ibu cening. Nyacak nigti anggan déwa. Dadi tan kadi maprasa nyén ibu. Jeg sahasa nigtig nyacak ragané déwané, Kéto laksanan ibuné sinah iwang pesan nyén to cening iwang. Nah. Uduh Hyang Kumara cening. Pamekas I Déwa putran ibu. Hyang Kumara ragan I Déwané. Mugi cening labeda. Karya. Né jani ibu ngacepang nyén ragan ceningé. Dumadak sakaluir pajalan ceningé, sakaluir pakaryan ceningé. Sida nyén I Déwa ngamanggihin makejang to kéto cening. Tan ngelantur pitresnané. Kéwala di palenganané jani cening, wiréh biang suba katundung ban Ajin I Déwa. Sing sida ban biang nglanturang, sayang biangé kapin ragan ceningé, tresnan biangé kapinang I Déwa. Ibu ninggalin I Déwa. Né jani sing ja buungan, biang lakar ngalahin ragan ceningé, makalah ibu cening makalah né jani. Ya. Menawi sangkaning titah. Wiréh Ajin I Déwané Ida Sang Hyang Siwa, mula nyén panguluning déwatané makejang. Sakaluir nyén titah Idané, sing sida nyén lakar nyén tawara pacang margiang, kéto masih ibu, mula sangkaning titah pangunduh Ida Sang Hyang Parama Siwa. Patut titening Buin pang nyén sida setata lakar nabdabin. Sing sida ban lakar ngelidin. To patut ané jalan ning ibu, ané jani cening. Tan sida antuk ngwangdéyang. Pang gumanti nyén Déwa pedas. Ané pinaka titah panguduh Ida Sang Hyang Kawi, utawi nyén Ida Sang Hyang Siwa, nyén ja to sing sida ban lakar ngelidin. Nah. Mangkin ibu Kasur paming. Uduh I Déwa Hyang Kumara putran ibuné. Né jani wiréh buka kéto nyén kaping uduhé. Sinah ibu lakar ngalin I Déwa. Makalah né jani ibu makalah cening. Tumurun jagat pada. Yén manut nyén titah Idané kapining ibu cening suba pedas. Gumanti pang ibu tedun ka jagat sekala. Tuni jani lakar jalan ning ibu, jani ibu makalah. Las carya nampi titahing. Kéwala da nyén I Déwa sumandang saya tekapining ibu cening. Madasar ban ibu lakar las carya. Nampining sapanguduh ajin I Déwané, pang gumanti ibu tedun ka jagat sekala, nah, cening nah. Muponin idep sengsara. Di jagat sekala, ibu lakar nglanturang, ngamolihang sakaluir nyén pikolih laksanan ibuné ané kaon, sinah sengsarané tu lakar nyén jalan ibu ditu. Pagelis Ida lumampah. Maneg kadi amunika daging wecanan Ida Hyang Betari Uma. Né mangkin saga pelapan pamargan Idané jaga nyujur jagat sekalané punika. Ngungsi sétra ganda mayu. Tur maning yén sampun Ida rauh ring jagat sekala, irika Ida kadadosang jenek malinggih ring panguluning sétra ganda mayuné. Ya. Diastu sungkawa ring manah. Yén baosang indik nyén sungkan kayun Idané dikalaning Ida ngamargiang titahé punika, majanten sampun kalintang sungkan. Kémaon nénten nyén prasida antuk pacang nulakin. Nah.